No yog Tub Kos na. Tub Kos yog tij laug Tooj Zeb tus tub hlob na, tub hlob. No uas tus no hlob Ntaj Neeb. No hais lus xwb, hais lus, hais lus hauv no. Hlob Zuag na, hlob uas Huab na, hlob Huab. Ces tus Ntaj Neeb yog uas, tam sim no Ntaj Neeb mus California lawm. Ob niag khiav mus. No yog vauv Tooj Zeb tus vauv, yuav Huab, hu li cas na vauv? Los, yog Xeem Hawj yom. Ces vauv Ntxaus thiab Huab los tuaj saib peb na. Koj hais lus rau tij laug Puaj tim ub, hais puas laib? Nyob zoo os. Nyob zoo, kuv yog Kos na. Zoo siab, zoo siab pom koj. Kuv muab koj xa puag saud es lawv mam tuaj tais koj puag saud mus saib puag tid na. Tij laug Npaum los nyob puag tid, lawv rub koj puag tid, lawv mus saib koj tid na. Thank you os. Hais lus rau tij laug Npaum na. Yog Huab, txiv Tooj Zeb tus ntxhais na, Huab na. Hais lus koj lub npe. Niam tij Tooj Zeb yau na, mus yuav tij laug Xyooj lawm. Es no lawv tuaj rau peb nyob hmo. Hais ob los rau lawv cov tub tod seb niam tij. Peb sawv daws tuaj tais ntawv no rau ntawm rooj no na. Peb cov niam tsev sawv daws tuaj xyuas wb ne, xyuas peb lub ntees 12 li 12 13 peb mam li coj niam ntxawm los ua ntees rau tom tsev txias na. Muab nej sawv daws ntsia saib cov niam cov txiv sawv daws no. Neb tseem ua birthday los yuav ua birthday puas yog? No yog Dab Nom Pov tus vauv hlob na. Mus rau lawv cov Hmoob Nplog saib na. No yog cov hluas no tuaj, dab laug lawv cov tub tuaj xyuas peb na. Tub Fwm, hais ob lo lus rau tij laug Npaum lawm os. Los, no yog tub thib peb os, Tub Fwm no, lub npe hu ua Tub Fwm no. Yog tub Hmoob Vwj xeeb ntawd lawm. Yim Leej, hais rau tij laug Npaum lawm. Yog wb tus tub thib ob, Yau Yej. Yog dab npauj hwm tus tub, yog vauv ib ya, yog vauv ib ya yog no, tub vauv, ib sab yog tub, ib sab yog vauv. Lawv tais ntawv nrog peb lub tsev. Peb rub lub nyuag tsev tsis tuam tim chaw no yog lub niag tsev ntaub yas xiav rau nram no ua mov noj thiab. Ob hnub no liab qab tsis tau nram no, hle tsis tso ces no heev li. Hnub no yog hnub tim 9 lub, tim 9 puas yog hnub no na? 9 puas yog? November 9 puas yog? Ok. 11 hli tim 9 2015. Peb muaj cov niag dej qab zib npias, dej qab zib Pepsi, nyuag kua taum kua no, qab zib ntau yam. Lub no yog lub thawv txias los yog Amelikas tias freezer no ne, thawv dej khov na. Rau nqaij ntau ntau nyob hauv, qhib rau nej saib. No yog yawm txiv Vam Neeb tus tub hlob ne. Nyob zoo tub npau thiab nyab thiab tub xim tub lauj, tub Ywj Pheej los yog nej cov me tub me nyuam na. Ntawm no kuv yog nej txiv ntxawm Nyiaj Thu, coj nej mus saib me tub me nyuam tuaj saib wb li no xwb. Es no qhia rau nej sawv daws li ntawd. Es yog nej tau no rub peb mus saib los pom peb nyob li no xwb os. Es ua tsaug na. Es hnub no los saib nej li no, qhia nej ntawd lwm hnub yog ua niam ntxawm lub ntees thiab no ces peb mam li xa los rau nej saib ntxiv na. Es nyob zoo nej sawv daws os.